Ipeuduek Rapai keu Meuseujid Raya Banda Aceh. Ureuëng nyang meuteuoh partai amar ma'ruf nahi mungkar caci ulama. Buet tapeubuet. Ureuëng hebat-hebat peubuet maksiet, tajak kaleueng lé geutanyoe teungku-teungku. Nyan tulo jak tham bak gajah agam, bék ka meukawen ngon gajah inong nyoe, meunyo han ka patéh kudho kheun tulo. Tulo-tulo dah abah gajah itu biet keudeh. Nyan harus tamuphom nyan. Bék ikot-ikotan tu. Sabab na laén nyang paleng beubahaya. Ureuëng ipeubuet maksiet lagée lôn peugah meunoe desya ubit. Geutanyoe nyang tukang caci para ulama, meuteuoh sangat anti terhadap mungkar, kita punya dosa besar. Tanyoe nyang caci ulama, pakon caci ulama? Karena beungéh teuh keu ulama hana geucegah maksiet jih. Tacaci teuh ulama Yahudi, PKI, ulama sok ka ijok péng, ka seumah sujud deungon peumeurintah. Nyan geutanyoe nyang tukang caci ulama nyan. Ulama itu adalah hamalatul Quran. Mencaci para hamalatul Quran itu dosa besar. Pajan barô na meuáh tajak bak ulama nyang tacaci. Teungku lôn uroe nyan na lôn teunak droeneuh. Teungku lôn uroe nyan na lôn kheun keu droeneuh. Nyoe ka teulah lôn, lôn tobat. Neupeumeuáh teungku, payah jak lakée keunan teungku. Hana meuáh bak Allah Taala dosa yang berkaitan dengan makhluk, meunyoe gohlom selesai dengan makhluk. Cuman kan kiban takheun bahasa jih, ureuëng laén ipeubuet dosa ubit, watée tacegah lé geutanyoe dosa ubit, geutanyoe nyang tukang cegah meurumpok dosa besar. Nyan maghrur geutanyoe. Geutanyoe nyang ka tertipu, kan. Seolah-olah yang geutanyoe lakukan itu adalah karena sayang terhadap agama, padahal kita justru menghancurkan bahagian-bahagian daripada agama. Nyang ka salah, pakon iéleumé han sép. Sebagai contoh, untuk bisa tamaklumi secara global, apa yang dituliskan oleh Al-Ghazali di dalam kitab. Tanyoe bak tajak meurumpok ureuëng ijieb arak. Meurumpok ureuëng ijieb arak. Na arak lam kaca, seubahagian jih ka lheueh ijieb. Tapeugah lé geutanyoe nyoe minum arak adalah dosa besar. Ya, bék lé neulakukan, droeneuh harus bertobat. Cok arak tunggeng. Arak nyang na lam kaca nyan tunggeng. Kaca nyan jok keu po ilom, keu ureuëng jieb arak bunoe. Kaca jok keu po, arak tunggeng. Lusa meurumpok lom, lam kaca barosa iboh arak lom, lam kaca barosa iboh. Nyan barô cok kaca thop. Watée meurumpok phon tacok kaca arak langsong taphok, jeuet? Han jeuet. Oh ka taphok kiban, nyan kaca gob harus bayeue. Nyan harta gob. Alah kaca 500, 200 pi saboh, terserah berapa harga. Pokoknya botolnya itu adalah harta orang. Kita tidak boleh menghancurkan. Kadang-kadang kali pertama lheueh tatunggeng arak, eunteuk até lam kaca nyan hana iboh arak lé, iboh kupi jak u blang, iboh teh jak u lampôh. Watée tareumpok kali keudua kaca nyan lom iboh arak, barô phok. Nyan contoh amar ma'ruf hisbah nyang na di dalam kitab. Han jeuet barangkaho. Ipeuduek Rapai keu Meuseujid Raya Banda Aceh. Ureuëng nyang meuteuoh partai amar ma'ruf nahi mungkar caci ulama. Buet tapeubuet. Ci cari ilée kemaksiatan apa yang terjadi bak péh Rapai nyan. Kategori maksiat atau bukan? Oh, itu maksiat, dosa kecil atau dosa besar? Ureuëng duek bak kidai kupi teungoh meugreb, nyan maksiat bukon? Ureuëng duek bak kafe-kafe teungoh meugreb, bak rek-rek teungoh meugreb, hana geuseumayang meugreb gobnyan. Hana si peurantau, nyan maksiet peue kon? Soe rayeuk maksiet ureuëng tinggalkan seumayang meugreb ngon ureuëng péh rapai keu meuseujid. Halaman masjid bukan masjid. Nyoe kon na peugah lôn jak bela awak péh rapai, kon nyan keuneuk peugah nyang ulama nyan adalah orang yang mengerti. Bék nyan masalah bacut geutanyoe tacaci para ulama. Ada bahaya yang paling besar. Sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama. Akan datang satu masa umatku itu berlari daripada para ulama. Fayabtalihumullahu bisalasi baliyatin. Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan bala terhadap mereka dengan tiga macam. Yang pertama, yarfa'u barakatan fi kasbihim. Allah Subhanahu wa Taala akan mencabut keberkahan dari usaha mereka itu. Yusallitullahu alaihim bisultanin zalim. Allah Taala akan memberikan raja terhadap mereka itu, raja yang zalim.